Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Айхин асӑну кунӗсем наци библиотекинчи куравра тӗнче поэчӗн наградисемпе паллаштараҫҫӗ. Спартакиадӑра ҫӗнӗ спорт тӗсӗсем, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пневматика пӑшалӗпе переҫҫӗ. Ҫураки ҫывхарать, республикӑри хуҫалӑхсем техникӑна ҫӗнетеҫҫӗ, пӗрисем кредитпа, теприсем лизингпа. 2016 ҫулта бюджет инвестицийӗсемпе уйрӑмах тухӑҫлӑ усӑ курма тӗллев лартнӑ Улатӑр хулипе район администрацийӗсем. Авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерес тӗллевпе 120 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр районӗнче пулчӗ. Муниципалитетсен социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Улатӑр хулин пуҫлӑхӗпе, вырӑнти депутатсен пухӑвӗн председателӗпе Николай Зайкинпа тата Улатӑр хула администрацийӗн ертӳҫипе Александр Седовпа тӗл пулчӗ. Вӗсем строительствӑпа ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарассипе ҫыхӑннӑ программӑна пурнӑҫласси пирки калаҫрӗҫ. 2015 ҫулта Улатӑрсем 8000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку 2014 ҫулхипе танлаштарсан 3 тӑваткал пин метр сахалрах. Улатӑрти 162 ҫемьене кӑҫал пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫарма тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ҫурт-йӗр сахал хӑпартнӑ пирки каларӗ. Ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхрах пурӑнма хӑварас тесен чи малтан ӗҫпе, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле, патшалӑх программисемпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелле, вӗсене вӑхӑтра кӗртсе пыма тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Муниципалитет бюджечӗ 517 миллион тенкӗ ытла. Район кӳнӗ тупӑш 157 миллион тенкӗ ытларах. Кӑтартусем 2014 ҫулхипе танлаштарсан самай чакнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Михаил Игнатьев Улатӑрти электроавтомат предприятие те ҫитсе курчӗ. Унта Раҫҫей авиаци техники валли тӗрлӗ аппаратура хатӗрлеҫҫӗ. Предприятире 900 ытла ҫын вӑй хурать. Кунта ӗҫ укҫи вӑтамран 23 пин тенкӗ ытла. Кӑтарту 2014 ҫулхипе танлаштарсан 11% ӳснӗ. Предприяти хальхи вӑхӑтпа тан аталаннине, пысӑк хӑватлӑ технологисемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шӑпах ҫакӑн пек предприятисем район тупӑшне тата унти ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та районсемпе хуласенче бизнеса аталантарма майсем туса памалла, инвесторсене илӗртмелле. Малалла республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулин тата районӗн социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне пӗтӗмлетнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Кун пирки ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов, Республика. Ял хуҫалӑх техникине ҫӑмӑллатнӑ майпа республикӑри тӑватӑ хуҫалӑха паян ҫӗнӗ тракторсем ҫитрӗҫ. Мӗнпур техникӑна лизинг мелӗпе туяннӑ. Ҫак тракторсем паянах республикӑри тӑватӑ района ҫитӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хуҫалӑх ертӳҫисене техника уҫҫисене тыттарчӗ. Ку хӑватлӑ тракторсене Беларуҫ Республикинчен кӳрсе килнӗ. Пӗр вӑхӑтрах вӗсем уй-хирте темиҫе ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Эдуард Макаров Вӑрмар районӗнчи чи ӑста механизаторсенчен пӗри. Кивӗ техника кивӗлех ӗҫлет, ун ҫине шанӑҫ та сахалтарах тет вӑл. Ҫӗнӗ тракторпа техникӑпа, конечно, кабина тусанӗ те кӗмест, ҫулла ҫинче ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Уҫӑлтаракан сывлӑш вентиляторсем те пур, ҫӗнӗ япала, паллӑ, ванмасть. Унпа хӑвӑрт ӗҫне те хӑвӑртрах тума пулать. Паян ял хуҫалӑх техникин хакӗ пысӑкран ӑна ҫӗнетсе тӑма паллах ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та техникӑна лизингпа илме май пурри питӗ меллӗ. Хуҫалӑх хака тӳрех тӳлесе татмасть. Малтанлӑха ӑна арендӑна илет, унтан пайӑн-пайӑн туянать. Паллах ӗнтӗ, кунта ҫӑмӑллӑхсем ҫак лизинговӑй компанипе ӗҫлеме. Вӑл пӗрремӗш техника хӑй хаклӑхӗ нумай ӳсни курӑнмасть. Ҫулталӑкне пирӗн 4 процента яхӑн кӑна хакланма пултарать. Ҫавӑнпа та, паллах, вӑл техника йӳнӗрех. И пуҫламӑшӗнче каланӑ первоначальный взнос вӑл вот 10-15 процентпа кӑна танлашать. Ӑнланатпӑр ӗнтӗ хуҫалӑхсен ҫуракине тухма удобрени те кирлӗ, значит, удобренисем, семенасем, вӑрлӑхсем те кирлӗ. Укҫа-тенкӗ, паллах, вӑл ҫитмесен те пултарать. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра 20 ҫулта лизинг мелӗпе пин ытла техника туяннӑ. Хуҫалӑхсем ҫавӑн пекех трактор-машинӑна ҫӑмӑллатнӑ кредитпа та туянма пултараҫҫӗ. Паян та 15 процентпах параҫҫӗ. Паянхи кун вот ҫакӑн пек лизинг инструменчӗ урлӑ техника илни вӑл ҫулталӑкне 4% хакланать пулсан та техники пӗтӗмӗшле илсен кредит илнипе танлаштарсан вот все равно 280 пин йӳнӗрех кайса ларать. Документсемсӗр ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе Шупашкар администрацийӗ куллен рейдсем ирттерет. Хальхинче ятарлӑ комисси ял хуҫалӑх пасарӗнче пулчӗ. Пенси фончӗн кӑтартӑвӗсемпе республикӑра 162 пин ҫын документсӑр ӗҫлет, шалӑва конвертра илет. Республика бюджечӗ 2 миллиард тенкӗ таран ҫухатать. Кун пирки Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче Михаил Игнатьев та каланӑччӗ. Хальхи тӗрӗслев те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пуррине ҫирӗплетрӗ. Хӑшӗ-пӗри пач документсӑр ӗҫлет, тӑванӗ е ывӑл-хӗрӗ пулӑшать ҫеҫ теме пӑхаҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те йӗркепе килӗшӳллӗн документсем тумалла. Теприсем вара ӗҫлекенсене чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тӳлеҫҫӗ. Эппин вӗсем укҫа-тенке конвертра параҫҫӗ. Ӗҫ сӗнекенсем социаллӑ тӳлевсен шучӗпе перекетлеме хӑтланаҫҫӗ. Анчах ӗҫлекенсем кунран шар кураҫҫӗ. Вӗсен пенси пухӑнса пымасть, больничнӑя отпуска хӑйсен шучӗпе кайма тивет, кредит та илеймеҫҫӗ. Предпринимательсене тата предприяти ертӳҫисене куншӑн штраф тӳлеттерӗҫ, налук службине тата пенси фондне чӗнтерӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен пӗр пайӗ ӗҫ укҫине конвертра илнӗрен ыттисем те шар кураҫҫӗ. Бюджет социаллӑ тытӑма, шкулсене, больницӑсене тата ача сачӗсене тытса тӑма тӑкакланать. Тӗнчипе паллӑ чӑваш поэчӗ Геннадий Айхи пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗ ҫӗршыв культурине ҫыхӑнтарас енӗпе нумай кӗнеке кӑларнӑ. Куншӑн вӑл сахал мар наградӑпа хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсемпе ҫак кунсенче наци библиотекинче паллашма пулать. Кунта нарӑс уйӑхӗнче кашни ҫулах поэтӑн асӑну кунӗсем иртеҫҫӗ. Геннадий Айхи пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа кӑҫал 10 ҫул ҫитрӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ япаласене пухса Геннадий Айхи наци вулавӑшне парнеленӗ. Паян кунта 800-е яхӑн экспонат. Кунта тӗрлӗ чӗлхепе пичетленӗ сӑвӑ пуххисем, хӑй ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем. Айгиана пултарулӑх пуххине те хӑех пуҫтарнӑ. Библиотека ӗҫченӗсем кашни ҫул уйрӑм тема уйӑрса курав хатӗрлеҫҫӗ. Хальхинче поэт наградисемпе паллаштаракан стенд тунӑ. Библиотекӑра унӑн икӗ сумлӑ парни, Францири литературӑпа искусство орденӗ тата Македонири Стругӑри поэзи каҫӗсен ылтӑн кӑшӑлӗ упранать. Нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кунта Айхие халалланӑ фестиваль пулӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ Шупашкарта вӗренекен студентсем хӑйсен тӑван чӗлхипе поэт сӑввисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Республикӑра влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен спартакиади пуҫланчӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче тӳрӗ-шара пневматика пӑшалӗпе перессипе тупӑшрӗ. Тӗл пеме юратакансене ҫӗнӗ тир йышӑнчӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи тупӑшу пневматика пӑшалӗпе перессинчен пуҫланчӗ. Ку спартакиада йышӗнчи ҫӗнӗ тӗс. Унсӑр пуҫне халӗ фитнес-аэробика та пур. Ҫак ӑмӑртура министерствӑсем лайӑх хутшӑнасса шанса тӑрас килет, мӗншӗн тесессӗн кунта пирӗн арҫынсен шучӗ нумай пулнӑ пулсассӑн ытти спорт вӑййисенче, калӑпӑр, енӗсенче ҫак фитнесра пирӗн хӗрсен хутшӑнӑвӗ нумай пуласса шанса тӑратпӑр. Кашни ушкӑнра тӑватӑ ҫын, вӗсенчен пӗри хӗрарӑм пулмалла. 10 метр дистанцирен 10 хут пемелле. Чылайӑшӗ ӑмӑртӑва киличчен ӑсталӑхне ӳстерме ҫӳренӗ. Малтан эпир переттӗмӗрччӗ мелкогалиберный пӑшалтан. Пирӗн пӑшал пемелли вырӑнӗ те урӑх вырӑнтаччӗ. Вот кӑҫал чӑнах та ҫавӑн пек лайӑх хӑтлӑ тир пулнишӗн питӗ савӑнас килет. Олимпиадӑна кӗртнӗ уйрӑм программӑпа усӑ курса эпир паян ҫакна пӑшалпа перетпӗр. Команда кӑтартӑвне шута илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртекен спартакиадӑна 14 спорт тӗсӗ кӗртнӗ. Пӑшалтан пенисӗр пуҫне влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем йӗлтӗрпе чупса, баскетбол, волейбол, шашка-шахмат выляса хул-ҫурӑмне ҫирӗплетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Ыран ҫамрӑксен хӗллехи олимпиадин черетлӗ ӑмӑртӑвӗ пулать. Унта Чӑваш Ен хӗрӗ Лана Прусакова та хутшӑнать. Хальхинче фристайлӑн слоупстайл дисциплининче. Лена ку енӗпе Раҫҫейри чи вӑйли. Хӑйсен ӳсӗмӗнче ҫеҫ мар, аслисене те ҫӗнтернӗ вӑл. Темиҫе кун каялла ҫамрӑк спортсменка хав-пайп дисциплинӑра улттӑмӗш пулнӑ. Лиллехаммерта ку енӗпе урӑх спортсмен тупӑшмалла пулнӑ, анчах вӑл аманнӑран старта Ленӑн тухма тивнӗ. Чӑваш Ен хӗрӗ слоупстайл дисциплина ӑсти шутланӑран ыранхи куна команда пысӑк шанӑҫпа кӗтет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.